Semana ne'e husi loron 24 to'o loron 30 fulan Abríl, mak Semana Mundiál Imunizasaun. Moris naruk ba ema hotu mak tema ba tinan ida-ne'e. Kada tinan, labarik tokon ba tokon, ho ema adultu iha mundu tomak, inklui iha Timor-Leste, protejidu husi moras no mate, tanba sira simu ona vasina hasoru moras hanesan sarampu, rubéola, pólio, hepatitis, no tétanus ba inan no oan. Ita-nia oan sira, família no kolega sira ne'ebé mak saudavel, hanesan prova katak vasina funsiona. Iha Timor-Leste, númeru labarik sira idade tinan 5 mak kraik ne'ebé mak simu imunizasaun rutina tun iha tinan 2020 no 2021. Ne'e katak iha labarik atus ba atus iha territóriu Timor-Leste mak iha risku ba moras sériu ka mate, tanba moras ne'ebé mak bele prevene liuhusi vasina. La iha razaun ba labarik sira ka inan sira atu la hetan protesaun. Ita bele proteje sira husi moras hirak ne'ebé mak bele prevene ho vasina. For a large part of our lives, the names of vaccine-preventable diseases don't even cross our minds. They are not in the news or even part of our social media news feeds because they no longer cause large-scale outbreaks or pandemics. All thanks to people being protected by getting their vaccines. For over two centuries, vaccines prove to have helped save millions of lives every year, keeping people healthy from the very first vaccine developed to protect against smallpox to the latest intervention, the COVID-19 vaccine, to help us curb the virus. Iha surtu ki'ik balun husi moras ne'ebé mak akontese iha Timor-Leste iha tinan hirak liubá, ne'ebé mak tuir loloos bele prevene liuhusi vasinasaun, inklui kazu balun kona-ba sarampu iha tinan 2019. Iha asaun simples ne'ebé mak ita bele halo hodi hapara surtu hirak-ne'e no salva labarik no ema seluk husi moras no mate. Mai ita asegura katak labarik hotu iha Timor-Leste simu sira-nia vasina rutina iha tempu loloos hodi hetan imunidade no protejidu husi moras ne'ebé mak fasil atu prevene. Mai ita asegura katak la iha inan ida ka bebé foin moris mak afetadu husi tétanus no moras seluk ne'ebé mak bele prevene liuhusi vasina. Ha'u hakarak fó agradesimentu ba inan-aman ka kuidadór sira ne'ebé mak asegura ona vasinasaun kompletu ba sira-nia oan sira bainhira kompleta tinan ida. Agradese mós pesoál saúde sira ne'ebé mak hala'o atividade vasinasaun, no mós ba maluk sira hotu husi Ministériu da Saúde no parseiru sira hotu ne'ebé mak asegura disponibilidade vasina iha kada fasilidade saúde iha territóriu laran tomak, hodi ajuda proteje labarik sira no ema seluk husi moras sira ne'ebé mak bele prevene liuhusi vasina. Ha'u enkoraja inan-aman ka kuidadór sira atu lori ita-nia oan ba fasilidade saúde ne'ebé mak besik atu simu vasina rutina, hodi bele hetan vasina bainhira kompleta tinan ida. Ha'u enkoraja mós inan isin-rua sira atu bele hakbesik ba fasilidade saúde hodi simu vasina tétanus toxoid ne'ebé ita sempre koñese ho naran TT. Hamutuk ita bele asegura ita-nia oan, inan no família sira protejidu husi moras ne'ebé mak bele prevene liuhusi vasina.